batuk itu bukan masalah terapi. Terapi memang bisa, tapi batuk itu cara batuk. Selama ini kita itu dibodohi oleh pedagang obat. Apa yang dibodohinya? Sok, teman-teman kalau batuk refleksnya gimana? Hu. Gitu kan? Tangan seperti ini, badannya nunduk. Padahal kalau kita batuk ditutup dengan tangan, virus itu akan menempel di tangan. Ketika kita menyentuh benda, benda itu disentuh lagi oleh orang lain, kemungkinan besar tertular nggak? Tertular. Kalau semakin banyak yang tertular, siapa yang senang? Pedagang obat. Namun kata pedagang obat, tertularnya batuk itu bukan dari hal seperti itu, tapi dari udara katanya. Ya memang betul. Nah, kemudian kalau kita batuk, badannya nunduk, sok, dadanya sesek nggak? Perutnya sesek nggak? Kalau dada sesek sehingga lendir tidak bergetar, lendirnya tidak jatuh. Kira-kira lama nggak sembuhnya? Semakin lama. Semakin lama batuknya, siapa yang senang? Pedagang obat. Tapi kalau pengen cepet batuknya cepat sembuh, yang pertama batuk itu ada di wilayah dada, wilayah leher. Leher disebutnya batas antara dunia dan akhirat. Adanya kita di dunia, kita dilahirkan oleh orang tua kita. Adanya kita di akhirat, kita meninggalkan warisan yaitu anak keturunan kita. Maka yang paling pertama adalah minta maaf kepada orang tua dan minta maaf kepada anaknya. Apa kaitannya? Karena penyakit berkaitan dengan sifat perilaku perbuatan kita. Kemudian berkaitan lagi dengan terapi. Terapinya seperti ini, cukup jari telunjuk, di sini ada tulang, di bawah tulang tekan dengan jari telunjuk kita, seperti ini ya, tekan dengan jari telunjuk kita, sok, seketika langsung enteng. Asam lambung, penyakit paru-paru, penyakit jantung, sok, ini tulang, di bawah tulang ditekan dengan jari telunjuk, langsung enteng teman-teman. Sok, asam lambung yang lagi begah, langsung turun asam lambungnya. Sok, kalau nggak percaya buktiin. Nah, bahkan kalau lagi ditekan sakit, nah yang suka kesemutan nih, kalau ditekan di sini sakit, sok tekannya makin keras. Sehingga Pak, tangan kita langsung hilang tenaganya. Karena merefresh kembali. Begitu kita lepas, langsung. Sok. Lantas bagaimana cara batuknya? Cara batuknya, badan tegak lurus, tangan seperti ini teman-teman. Ini cara batuk yang benar. Ya, badan tegak lurus, tangan seperti ini. Usahakan arahkan batuk ke lipatan tangan. Itu cara batuk. Kenapa diarahkan ke lipatan tangan? Lipatan tangan adalah memiliki kadar asam yang paling tinggi di antara tubuh kita bagian yang lain. Kalau tidak percaya, segala virus bakteri akan mati jika terkena lipatan tangan. Karena kadar asamnya sangat tinggi. Kalau nggak percaya lagi, teman-teman ambil rambut yang masih hidup. Ambil satu helai. Taruh di lipatan tangan, lalu tekuk. Dalam hitungan detik aja, 10 detik aja. Kita buka tangannya, seketika rambutnya langsung keriting. Hilang senyawanya. Kalau nggak percaya, buktikan. Ya, kenapa? Tangan manusia itu hebat, teman-teman. Tangan manusia itu dahsyat. Ya, di lipatan tangan kita ini memiliki kadar asam yang paling tinggi. Sehingga segala virus dan bakteri terkena ini mati, teman-teman. Kalau nggak percaya, yuk rambut yang masih hidup, teman-teman ambil satu helai aja. Satu helai aja ambil. Kemudian taruh di sini. Teman-teman lipat. 10 detik aja. Lepas. Langsung keriting rambutnya. Kalau nggak percaya, buktikan. Buktikan, teman-teman. Yuk, makanya inilah pentingnya man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Yuk kita belajar mengenali diri. Supaya kita kenal Tuhan kita. Ternyata Allah menciptakan tubuh manusia itu dengan dahsyat yang sangat luar biasa. Ya, ini ya. Udah nyoba rambutnya keriting. Sok, yang lain kalau mau nyoba silakan. Kenapa? Tangan manusia tuh hebat, dahsyat. Hebat, dahsyat, teman-teman. So, penyakit apa lagi? Cukup dengan jari telunjuk. Jari yang sering kita pakai untuk bersyahadat. Tuh, teman-teman. Ya. Makanya hayu atuda. Hayu sing wara sing eling. Sadar dengan kesalahan, sadar dengan dosa. Ikhtiar apapun diberikan kemudahan. Ya, ikhtiar apapun pasti diberikan kemudahan. Ya.